Sakanti angni jongada noabirang aro angni ripengrang, angni pilak ma·aparangko anga Gitel Jisuni bimungo sakantinan angni nambegipa salamko on·chenga. Sakantinan salam. Angni skanggipa video ong·a aro ia video-o sakantina Isol patichina anga namgipa angni sikaniko on·na sika. Ia video-o anga Samariani me·chikni janggi tangani gimin aganna gita sikenga. Samariani me·chikni janggi tanganiko niatgenchim ong·ode, Johan odhai 4 pod 7 aro 34-ona niode Samariani me·chikni janggi tanganiko nikgen. Samariani me·chikni janggi tanganiara saksa Samariani me·chikara a·songni jatni ba mahari ma·drangni galchipgimin me·chikba ong·na nanga. Maina ua saljatchio chiko on·na re·baa, maina pringo chiko on·na re·baja, maina attamo chiko on·na re·baja. Indiba dingtangmancha maini gimin ua saljatchio chiko on·na re·baa? Iko chanchiatode ua galchipgimin me·chik ong·na nanga. Maina darangba biming chiko brinjaha, darangba biming kam ka·brinjaha, ian dakgipa me·chiksa ong·na nanga. Uni gimin Samariani me·chikara saljatchiosa chiko on·na re·baa. Aro minggipin Samariani janggi tanganiara Samariani me·chikara segipa ra·a-gala aro ra·a-gala dakgipa me·chikba ong·na nanga. Maina Baibelo uko janape sea. Uni segipa sakbonga ong·aha inenba Baibelo seaniko nikgen. Ua Samariani me·chikara segipa sakbonga ong·pilaha, ra·a-gala, ra·a-gala dakgipa me·chikba ong·na nanga. Aro minggipin mai dakgipa janggi tanganion Samariani me·chikara janggi tangenggen, iko Baibelo see janapaniko nikja. Aro minggipin Samariani a·songkode Jihudirangan galchipgiminba ong·a, Jihudirangni galchipgimin a·songba ong·a. Maina Jihudirang Samariani manderang baksade cha·brin ringbrinja, dongbrinja, aro kam ka·brinja, gimik dakanion dakpaja, rikpaja, aro meligrikja, nangrimgrikja inenba Baibelo uniko nikgen. Maina jensalo Jisu Samariani me·chikko gronga, Samariani me·chik uniko Jisu chi ringna bi·a. Samariani me·chik una aganchaka, na·a Jihudi mande ong·e, Samariani me·chikoniko, Samarianiko maikai na·a chi ringna bi·a, inenba Jisuna aganchakaniko nikgen. Ini miksonganide, Samariani baksade, Samariani me·chikonikode, Jisuara Jihudi mande ong·e chi ringna bi·na krajaengachim. Maina galchipgiminsa ong·ani gimin. Aro minggipinara uni janggi tanganira a·songni jatni galchipgimin me·chik ong·ani gimin ua namen duk man·begipa me·chikba ong·engen. Namen sing·ani gnang janggi tanggipa me·chikba ong·engen. Ian dakgipa me·chikko Jisu nikataha aro Jisu nikate una ka·sachakaha. Uni janggi tanganiko nikaha. Uni janggi tangani ong·sianirangko Jisu nikataha. Uni giminsa Jisu Samariani me·chikona re·ange uniko chi ringna bi·aha. Jisuni ringna bi·enggipa uan chi ong·jachim, indiba Jisu Samariani me·chikni janggi tanganikosa bi·engachim. Maina Samariani me·chikni janggi tangani namen ong·sibegipa janggi tanganio tangenga, inenba Jisu nikaha. Uni gimin Jisu Samariani me·chikni janggi tanganiko man·na sikaha. Aro Samariani me·chikni janggi tanganiko man·na sikengon Jisu an·tangni man·na sikaniko an·tangni chi ringna sika baksa toe aganaha. Angna ringna on·bo, angaba nang·na chijanggini chiko on·pilskagen, ine Jisu Samariani me·chikni janggi tanganiko bi·a. Jisu an·tangni Samariani me·chikni janggi tanganiko man·na sike, uni janggiko man·na sike, uko jokatna sike Jisu an·tangni chi ringna sika baksa toaha. Maina chi ringna sikengmiting somoio mi cha·na sikana, okkriana, ba maikoba man·na sikana, batpile dongtogijagipa chaktogijagipa uan chi ringna sikani ong·a. Ua chi ringna sika baksa Jisu Samariani me·chikni janggi tanganiko ringna sikenga inenba Bible-oniko nikna gita man·a. Maina Jisu Samariani me·chikna ringna sikenga. Samariani me·chikna ua ringna sikenba Samariani me·chikko grongna re·baaha. Uni janggi tanganiko change ka·na sikenga. Uni janggi tanganiko dingtangatna sikenga. Uni janggi tanganiko man·na sikenga. Uko namatna sikenga. Uko jokatna sikenga. Uni gimin Jisu uni janggi tanganiko, uni janggiko Jisu bi·enga, "Angna ringna on·bo. Jedakode angaba nang·na chi janggini chiko on·pilskagen. Chong·motan jringjrotni janggiko anga nang·na on·gen. Angna nang·ni janggi tanganiko on·bo," inenba Jisuni miksonganide ong·enga. Minggipinara Jisuni cha·ani. Jensalo Jisuni sninggiparang songjinmaniko cha·aniko ra·e re·baaha. Unon Jisuko mol·mole agana, "Rabi, cha·bo," inenba. "Skigipa, cha·bo, da·ode cha·ani sokbaaha," inenba. Indiba Jisu aganchakaha, "Angni cha·ani gnang," inenba. "Angni cha·ani gnang." Miksonganide Samariani me·chikni janggiko man·anian, Samariani me·chikni janggi tanganiko change ka·anian Jisuni cha·ani ong·enga. Pagipa Isolni namnikaniko dakgipan uni cha·ani ong·a. Uni Depanteni cha·ani ong·a. Uan Pagipa Isolni namnikanide uan janggiko jokatani, janggiko am·ani. Uni giminsa Jisu Samariani me·chikni janggi tanganiko am·enga. Maina gimagimin mesko am·nasa Jisu re·baa. Uni janggi tanganiko change ka·na sikani giminsa Jisu ringna bi·enga. "Angna ringna on·bo," inenba. Aro minggipin Samariani me·chika galchipgimin me·chik ong·genchim ong·oba, saksa Samaria a·songo namgniko ra·bagipa me·chikba ong·aha. Jensalo Samariani me·chik Jisuko grongaha. Jisuko grongahon ua namen dingtangbegipa me·chikba ong·aha. Aro minggipin dake agangenchim ong·ode, Samaria a·songna jokaniko ra·bagipa saksa me·chikba ong·aha. Maina Samariani me·chik Jisuko grongjagenchim ong·ode, Samariani a·songo Jisuko ma·sigiparang dongjawachim aro Jisuko nikjawachim. Indiba jensalo Samariani me·chik Jisuko grongaha, ua an·tangni basingko gale Samariani a·song gimikna katrurue aganaha. Uan skanggipa Samariani me·chikni aganprakchengani ong·a. Ripengrang, nang·ni janggi tanganioba apsan janggi tangani ong·engnaba donga. Samariani me·chikni janggi tangani gita ong·engnaba donga, baina batengnaba donga. Nang·ni janggi tanganioba haida na·a segipa sakbri sakbonga ra·janaba donga. Ba na·a Samariani me·chikni janggi tangani gitaba ong·jaengnaba donga. Ba ong·engnaba donga. Ba Samariani me·chikni janggi tanganaba batengnaba donga. Indiba Jisu nang·naba ka·saa. Angni ka·sara ma·aparang, angni jongatarang, Jisu nang·naba ka·saa. Ua nang·koba aganenga. Nang·ni janggi tanganikoba Jisu bi·enga. Angna ringna on·bo. Angna nang·ni janggi tanganiko on·bo. Nang·ni janggiko angna on·bo. Na·a jokaniko man·bo. Angaba nang·na jringjrotni janggiko on·pilskagen. Aro na·a jringjrotni janggiko man·gen, inenba Jisu nang·naba aganenga. Samariani me·chik gita na·aba a·songni galchipgimin me·chik ong·naba donga, ba me·asa ong·naba donga. Ba jatni galchipgimin ong·naba donga. Ma·apani galchipgimin ong·naba donga. Jongadani galchipgimin ong·naba donga. Indiba Jisu nang·ko galja. Na·a mondolini galchipgimin ong·naba donga. Mondolini manderang nang·ko nirokjanaba donga. Mondolini manderang nang·ko mitchinaba donga. Jekai Samariani me·chikko a·songni mitchia gita, Samaria a·songko Jihudirangni mitchie gala gita, nang·ni janggi tanganioba nang·koba a·song, jat, ba ma·a-pa ba mahari ma·drangrang nang·ko galchipengnaba donga. Indiba Jisu nang·na ka·saa. Jisu nang·na rinokpile ka·saa. Aiao, inmanpile rinokpile Jisu nang·na ka·saa. Angni ka·sara ma·a-parang, angni jongadarang. Ua nang·ni janggi tanganiko am·enga. Nang·ni janggi tanganiko ringna sikenga. Na·a Jisuna nang·ni janggi tanganiko on·genma? Nang·ni janggi tanganiko Jisuna on·genchim ong·ode, na·aba saksa a·songna jatna dingtanganiko ra·bagipa saksa ong·gen. Uni gimin nang·ni janggi tanganiko na·a nipilatbo, maikai janggi tangenga. Jisuni nangnikani gita, Isolni nangnikani gita janggi tangengama? Ma na·a Jisuko man·e janggi tangahama? Na·a Jisuko man·e janggi tangkuja ong·ode, da·alon ripengrang, da·alon nang·na ia somaian nang·nan ong·china, ia sal nang·nan ong·china. Jisuko grongani nang·nan ong·china. Samarini me·chikni janggi tangani baksa nang·ni janggi tangani ong·jagenchim ong·oba. Rom odhai 3-o an·ching nika. Isolara ma·ani oko bimang dakahon mandeko papi ine chana. Uni gimin nang·ni janggi tangani norokchi re·na gita nanga. Maina na·a chiaonin pap ka·kujanaba donga. Samarini me·chikni janggi tangani gitaba ong·kujanaba donga. Indiba na·a Adamni bitchri ong·ahani gimin nang·ni janggi norok ong·na gita nangenga. Indiba Jisu nang·na ka·saa. Jisu nang·na ka·sae sichakaha ripeng. Ua nang·ni gimin, angni gimin chisolo sichakaha. Ua bang·a tokamata buako man·aha. Ua situ dapako man·aha, nang·ni a·sel, angni a·sel ripeng. Ua situ dapako man·aha, chonnikako man·aha, bichal ka·ako man·aha. Ua dosgri ong·genchim ong·oba, papgri ong·genchim ong·oba, Jisu nang·ni angni palo so·otako man·aha. Ua nang·ni janggi tanganiko man·na sikani gimin ong·a. Nang·ni janggi tanganiko ringna sikani gimin ong·a. Nang·ni janggi tanganiko change ka·na sikani gimin ong·a. Nang·ko Isol jokaniko nangnika. Nang·ni janggi jokaniko nikna sika. Nang·ni norokchi re·anganiko Isol nangnikja. Samarini me·chikkoba uni giminsa Jisu grongaha. Samarini me·chikni janggi tanganiko Jisu change ka·na sika. Samarini me·chikni janggi tanganiko Jisu jokatna sika. Apsan daken Jisu nang·naba aganenga, angna ringna on·bo. Nang·ni janggiko angna on·bo. Angaba nang·na jringjrotni janggiko on·skagen. Uni gimin ripengrang, an·chingni a·gilsako janggi tanganion Jisuko gronge janggi tangna, jokaniko man·na, norokchi re·angjana, norokde aiao inmanpilgipa, tona ampilgijagipa, agan·sokna gita ampilgijagipa, mamingchiba tona amjawa, maming kattachiba tona amgijagipa noroksa ong·a, namen saknabegipa noroksa ong·a. Uni gimin, nang·ni janggi tanganiko na·a norokchi re·angatnabe ripeng. Nang·ni janggi tanganiko na·a Jisuna on·bo. Jisuko ra·chake janggi jokako man·bo. Jisusan nang·ko jokatna amgipa ong·a. Ua nang·na ka·saa. Ua nang·ni dedrangnaba ka·saa. Nang·ni pilak ripengrangnaba ka·saa. Darang jatnan ua ka·saa. Ua ka·saani gimin nang·ni angni gimin sichakgipa ong·a. Ua Jisu, apsan Jisuko na·aba grongbo. Nang·ni janggi tanganiko change ka·gen. Nang·ni janggi tangani dingtanggen. Na·a a·songni jatni galchipgimin me·chik ba me·asa ong·genchim ong·oba, nang·ni janggi tanganiko Isol change ka·china. Na·a ia somaiko miss ka·nabe, aro ia somaio na·a Jisuko grongna taribo. Nang·ni janggi jokani ong·china. Isol nang·na patichina. Jachipte meskim.